Bendisyon. Amen. Amen. Hallelujah. Adu di jayon nawadwad ay bendisyon salun at ami jayon. Hanlang nga pira kuno pagbaknangan nga material iti bagbaganan jay nga nawadwad ay bendisyon. Patipay ti sirib aminen. Panakaagas sa dadya aminen. Hallelujah. Naipagagsa pa tayo idi June 12 ada tinangay nga gathering iti babae. Thank you Lord. Adamot iti mano tayo diayon? 20 kami nga naurnong. Kata palakpak para kini Apo Dios. Ni Apo Dios kumadaya iti dijay. Hallelujah. Hallelujah kata mabalin nga dahil duma nga naibingay jay ket mabalin nga masagit nga mas adad-adu jay haan. Na nasagit ijay. Thank you Lord God. Praise God, praise God. Ibaga man kaabay mo, di ka andam tatakot kaidayawan ni Apo Diyos. Amen. Kadagiti amin nga activities, kadagiti amin nga aramidin tayo, kadagiti amin nga pagtultunugan tayo nga sa ni Apo Diyos, kaidayawan ni Apo Diyos. Uray no hantay nga, uray awan tayo dito'y kapilyan, o da nga aramid tayo, di ay ibagbagan ni Apo Diyos nga rabilin tayo, kaidayawan amin ni Apo Diyos. Di maibigay ko tatakot, may panggap iti power of God. Dingida nga kinanta tayo kot about the Holy Spirit, revival, kung na jay kat mayala unay. Hang kami nga nagtutulag, nga may pipray nga ada kami kung mamasagid ijay. Thank you Lord nga ada iti ada nga masagid ijay nga maibingay ko diay, maipanggap na ito'y power of God. Anya na ito'y power of God, isu diay fire, apoy ni Apo Diyos, isu diay Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Isu nga ko nandiyan kanta di exhortation nga, Lord, pour out your spirit, pangipur outan ni Apo Diyos, ni Espiritu na, kada tayo, amen, hallelujah, kada giti maor-ornong, kada giti agtultunog, kada giti namati, dagida iti ada nga pangipur outan ni Apo Diyos, iti Espiritu na, kun na napay kada giti amin nga, lasag ko na jay, kas ano na nga i-pour out, no ada nga willing daw, no ada nga itirda, ipaay dati pagpagida nga talaga nga ag-serbi kini Apo Diyos. Ito nga, you're all I want. Kung kunatay tatay, you're all I ever needed. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord God. Tapan tayo, Lord, iti sa ni Apo Diyos, irugit. Kas ano nga umay da ito nga power ni Apo Diyos. Number 1, kitaan tayo ije Matthew 18:20. Hallelujah. Kunana dito eh. Tano sa dino ti ayan ti dua wenno tallo nga agumong gapu itinagan ko adda akadakwada sadyay. Mano ti bilang tayo san lang adudua san lang taltalo na sursurok pay damor pay nga adda ditoy ni Apo Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Asjay ti power na. Diyos man biit. Kasapag. Ang iti duwa uno talo kat ada sadyay mas karkarkaro pa nga anda dito ni Apo Dios ang sipot tahan tayo nga na hantayo lang aduduwa hantayo nga taltalo ag kararag tayo. Naindaklan kon man nakabalin nga ama itinaga ni Kristo adtoy kami nga nga umay iti sa kanam nga may komita iti nga panagdengeg miti sasaom bendisyonam iti tunggal maysa kada kami nga mangdengeg kadagiti nga sasaom bendisyonam amang nga Dios iti nga dang urnong mi tapno ada nga mawarwaran ti kayat mo nga ibaga iti tunggal maysa kada kami. Wen hangko nga ammo Apo Dios no nya dagiti kasapulan tunggal maysa kadagiti nga agdengeg nga Apo Dios ammom ti kasapulan da. Dawaton mi nga sika Apo Dios da nga mangited magipaay iti sasaom nga para kadagitoy nga amin kami nga agdengeg. Wen ama Espiritu Santo ti Dios umay ka nga maestro mi tat nga bigat sikat mangisuro iti tunggal maysa kada kami. Una mga Dios manipod pa nagtungumi ingga natin lupas iti nga mensahim ada ka Apo Dios nga agaraw kada kami. Kararag mi dagitoy tinagan ni Jesus nga pumi. Amen. Nakunaktatay iti adal tayo ket iti panakabalin. Kas ano nga umay iti panakabalin ni Apo Dios.
Amin tayo kayat tayo iti panakabalin ni Apo Dios. Ket kunana jayan ti panag-urnong tayon, ti panag-urnong tayon, ti panag-iin na namong tayon ket adda nga agtrabaho iti panakabalin ni Apo Dios. Salmo 133 verse 1 to 3. Kitaan tayo. Dagijay da iti maipakita nga talaga nga iti panag-urnong tayo maigapuy tinaga na ket adda nga agtrabaho iti panakabalin ni Apo Dios. Salmo. Ay, nag-salmo ko. Okay. Kunada tayo, verse 1 hanggang 3. Nagimbagan, wen, nagsaya aton, adagiti tao ti Dios. Sino dagiti tao ti Dios? Amen. Datayo nga namati, amin. Dagiti agdaydayaw, amin. Dagiti agkunang kayat da ni Apo Dios. Agnaudda iti naurnos ken sang kamaysa. Awan dumana iti napatag-alana na ibukbok iti ulo ni Aaron. Ken nagaruyot iti barbas na, aging ga nagayos iti pilyo ti kagay na. Kas iti linaw iti bantay Hermon, nga agtindag iti katurturudan ti Sion. Sadyay tinangikaryan ni Yahweh ti bendisyon na. Biyag nga nanayon nga awan ingana. Amen. Sino digiti kaya ti biyag nga nanayon? Amen. Si tayo ang amin nga da nga mamati ket kunana jay nga iti da nga nagimbagen nagsaya aton nga nagururnong tayo. Anya nga midin tayo nagururnong tayo nga sangsang kamaysa mangidayaw. Anya pa iti aramidin tayo agkararag. Anya pa iti aramidin tayo agdengeg ken ni Apo Dios. Hallelujah. Ket no da nga denggen tayo ni Apo Dios. Ited na itinawadwad a bendisyon na iti tunggal maysa. Amen. Han nga mabalin nga dagiti agururnong ket awan maawat da. Han nga mabalin nga dagiti agdaydayaw kini Apo Dios ket han nga haan nga mabalin nga baybayan ni Apo Dios. Ni Apo Dios isunat ada nga mangibukbok iti bendisyon kadagiti agdaydayaw ken kuana. Ay so ako na nagimbagan. Nguno nagsaya aton. Ni sumot ni jay. Nagimbagan, wen nagsaya aton adagiti tao ti Dios agnaedda urnos asken sang kamaysa. Unity, sang kamaysa. Sang kamaysa nga mangidayaw, sang kamaysa nga agtulnog, sang kamaysa nga agdengeg, sang kamaysa nga agkararag, sang kamaysa iti panggep nga ada nga mga rabi ti pakaitanukan ni Apo Dios. Hallelujah. Dijay ti ada nga no sang kamaysa tayo ada iti nagdakkel nga pirsa nga ada nga agpangato ket adamot nga nagdakkel nga bendisyon nga agtinag. Pagtinagan na ada iti agmaymaysa nga ada nga agdaydayaw kini Apo Dios. Amen. Anya pay iti pakakitaan tayo nga talaga nga iti panakabalin ni Apo Dios ket umay no ada nga agurnong da. The power of God come when we gather together kuna nang amen. Iso ano malagi ito kanta nga, whenever we agree together, the Holy Spirit start to move. Iso nga ada nga agtrabaho, iti ada nga panakabalin ni Apo Dios, muna Espiritu Santo ni Apo Dios, no ada nga agagiin na namong titunggal maysa. Hallelujah. Amen. Iso nga, dahito yung urnong, puros amin bida. Awan iti kontra, bida. Kastoy ti urnong iti pagurnongan kini Apo Dios ta sang kamay sa tayo. Amen. Hallelujah. May sapay ija aramid dos. Idi nag-urnong dagiti namati, hanpay nga simbahan, hanpay nga kapilya tinagurnongan da balay. Kitaan tayo aramid. Kitaan tayo tinapasama. Na inamay mo tunon ija libro ti aramid. Dos iti uno ganati 4. Kunana, idi domteng ti aldaw ti Pentecostes na nag-uurnong amin itimay sa alugar. Nag-uurnong da amin itimay sa alugar. Sino dagiti urnong dagiti namati. Pagamuan nakangeg da iti daranodor iti anagapu sa dilangit kas laungor ti napigsa nga angin anang puno iti entiro a balay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy anagwaras ken sagaysa anagdiso iti tunggal maysa kadagiti ada sadyay. Idi kinanta tayo jay fire. Apoy kunana apoy ni Apo Dios fire, the holy fire. Nasantuan nga apoy di jay. Haan nga madmadi nga apoy no diket holy fire kunana ijay ket nagdiso ida iti tunggal maysa kada tayo. Kaya yun nga nagdiso
Amen. Kut ko na jay na kaslaungon tinapigsa nga angin anang puno tiro a balay nga ayanda isunguuray pa jay balay unuuray pa jay lugar nga ayanda daytoy nga ayan tayo met balay ti Apo muno jay ti balbalay tayo no ada nga gurnong tayo kat agkararag tayo adda iti presensya latan ni Apo Dios. Hallelujah. Iso nga encourage tunggal maysa nuhan nyo pa yung enrugrugi nga nagkarkararag iti uneg ti pagtangan nyo si kayon ti mangirugi. Amen. Irugiyo ay urnungem uray tahan damot amuno no atidugo no ababa jay kararag mo nya dagiyay kabalay mo karon no handa pay nga imon uneg met iti panagkararag ngem no inuneg da okay lang di ada nga sisinublat kayo nga agkararag. Thank you Lord God tada ada iti power ada iti panakabalin iti Dios nga ada nga aggargaraw kanag iti panagururnong. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Lord. Iti verse 4 iti kasta napno da amin iti Espiritu Santo ket nagrugida nya apa nga awan tituloy na napno da amin ti Espiritu Santo ket nagrugida nga agsao iti naduma-duma a pagsasao kas inted ti Espiritu kadakwada. Daytoy jay da nga panakabalin ni Apo Dios nga aggaraw kanag iti naurunong nga namati ide da nga nagdaydayaw da siyempre handa nga basta-basta lang nga nagurnong handa basta nga urnong lang nga awan iti kay iskana nagurnong da nga agkarkararag nagurnong da nga aggadal ti sasaon ni Apo Dios nagurnong da nga agdaydayaw nagurnong da nga agpipinabileg iti maysa ken maysa ket ijayon ada nga naggaraw iti panakabalin ni Apo Dios isu nga ada iti power iti ada nga panag-urunong maipanggep kini Apo Dios. Amen. Hallelujah. Dagiti da may pakita mabalin nga adupay nga madiyati may tulko nga Bible verse. Mukas ano nga umay iti panakabalin ni Apo Dios kadag iti panag-urunong. Urunong para kini Apo Dios tabaka uy adu nga klase ti urunong. Nya maawatan tayon. Ado nga klase iti urunong. Nganti ibagbagat iti nga pag-urunong diay panag-urunong para kini Apo Dios. Verse maikadua. Kas ano nga umay iti panakabali ni Apo Dios. No agkarkararag tayo na ibagak itatay isumot lagayam nga kunan ni Apo Dios iti 1 Thessalonian umuna nga Thessalonica 5 iti verse 17 kanayon nga nare 17 diyo kumaliwayan ti agkararag ibagam itabagim datan di mo liwayan ti agkararag isuhaan ko lang ibagbagaday toy nga awan ditoy sige baga tayo ibagbagay tayo di mo liwayan ti agkararag kana diyo kumaliwayan ti agkararag kas ano nga kadjakon nga amo kas ano nga ibagam man nga ditak liwayan ababawan mo at idugay ta nga kararag mula ko ta da nga ikamang mo kini Apo Dios kararag daytan basta no agtungtoy bagam da ito'y tidawatot itinagan ni Jesus amin di ito ibagam iputungto apay nga kasjay wen takunan ti sao ni Apo Dios nga nyaman nga dawaton yo itinagan ko maipaito kada kayo kuna na ijay hallelujah iti panagkararag haanon nga haanon nga immunity ada mo di panagkararag nga ada nga panagmaymaysa tayo di panagkararag tayo tatay ket ada nga nagmaymaysa tayo ada mo di kararag nga uray maymaysam ket anya nga rod ti kaakadwa ken mabalik ko na tayo ni Apo Dios ken ti Espiritu Santo isu iti kaagrim iti dijay nga isu iti kaanamong mo iti dijay nga gundaway isu nga kunana nga diyo kumaliwayan ti agkararag apay nga itaditay nga liwan ti agkararag wen ngamin ta ada kalaban anya nga iti kalaban trabahon ti sipnget uray kumano makitam ta sa saganaam ti badang ngem saan met nya isu nga daytoy iti adangay nga igam tayo karkararag panagkarkararag tayo taditay nga ammo iti ada nga idadateng iti kalaban hallelujah ayan na daytay nga kalaban iti 1 Peter 5:8 kunana agsalukag kayo umuna nga Pedro iti 5:8 dahil tigapunan no apay nga ibagan ni Apo Dios nga agkararag tayo diyo diliwayan
Diyo kumaliwayan ti agkararag. Hatayo ko noon nga, ay apo naganon nga kararag ko, mano nga tawunan. Ngam ko na, diyo liwad agkararag. Inaldaw-aldaw nita nga mabasahan tayo, isumot lat ibagbaga na latahan nga suksukatan. Gaputa na kalaban, isumay bagan niya po Diyos nga kararag tayo. Ag salukag kayo, ag sipot kayo, ag dakdakiwas ti Diablo. Akabusor yo kaslalyon ang umurnger-nger nga agsapsapol ti alon-uno na. Dahil tiga po na, no apay nga kayat ni Apo Diyos nga agkararag tayo, tano agkararag tayo gamin, ang dagi power ni Apo Diyos nga mangsalaknik, ititunggal, maysa. Hallelujah. Iso nga, maiunay-unay, may ibagbaga, maiulit-ulit dahito nga verse, nga dakunan ni kayat ni Apo Diyos, nga agkararag tayo, tati, agnumar ijay no agkararag tayo, si tayo nga agkararag. Haan nga siya ti agnumar di kararag mo. Sika ti agnumar ijay kararag mo. Di kararag kumot siyak mo ti agnumar. Taanda ni Apo Diyos nga mang-aywan kanya. As jay no apay nga ibagana ada gamin kalaban. Dayta nga kalaban 24 hours a day. Ada nga dakdakiwas dayta. Sip-siputan na no niya iti ada nga mabalin na nga pagsurkankin ka. Handa ka man ma-attack iti physical. Apan ijay ada nga ijay kararwan. Jay kastana nga mag-attack, jay kararwa tayo. Jay kararwa tayo. Iti ada nga ma-attack dito ikot jay. Ayat. Sukatan na tigura. Jay anos, sukatan na siya nga makaan-ano. Jay panagibtor, sukatan na siya nga makaibibtor. Dagi jay da, iti ada nga isukat ti Diablo. Ijay biyag tayo, no hantay nga masiputan. Iso ko na nang agsalukag kayo. Agsipot kayo. Ti panagsipot tayo, panagsalukag tayo, kot da ito'y panagkararag. Tunggal may sa kumahan nga maliwayan na iti panagkararag, iti unod ti pagtangan at mismo't kumamot adda iti panagkararag iti inaldaw. Kadag iti kakatsat nga Muslim, amuyo no mamin ano dang agkararag, mamin lima dati may isang aldaw. As jay iti kapitful da, ijay doktrina da. Ngam daytoy, nga ibagbagan ti sao ni Apo Diyos, hana nga linimitaran ti panagkararag tayo. Basta ko na jay, diyo kumaliwayan ti agkararag. Hallelujah. Tanong maliwayan, at asumrakan nga min ti Diablo, nga umay nga mang atak. Either sika, or pamilya, or anya dita ti adang nga atakaruna, iso nga kayat ni Apo Diyos nga adalata jay bilag iti panagkararag. Dahil tuyon jay revival nga kunan di kang tatatay. There's gonna be a revival. Masapol nga ma-revive tayo iti panagkararag. Han nga mabalin nga maturog dayto nga panagkararag iti biyag tayo habang agbibiyag tayo to irabaw ti daga. Tahan mo't nga pumanaw jay Diablo. Gamin tahan payla nga oras na nga maitapwak di impyerno. Iso nga kasjay tiket kunan ni Apo Diyos nga diyo kumaliwan ti agkararag. Adda iti panakabalin ni Apo Diyos nga agaraw ijay. Anya pa iti pakasarakan tayo nga ibagbaga ni Apo Diyos. Matthew 7:7, agdawat kayo. Kuna na, agdawat kayo ket maikan kayo. Saan tayo nga rod kumanga agbalin nga agsadot nga agdawat. Nya? Aggagagot tayo nga agdawat. Matthew 7:7. Awan ti oras ko garod. Kuna tayo nung mamisan. Kuna ti sao ni Apo Diyos. Agdawat kayo. Kat maikan ka ito. Kas ano nga maikan ka? Nga di ka mo't dumawdawat. Kas jay iso nga, kayat ni Apo Diyos nga agdawat tayo. Agsapol kayo kat makabirok ka ito. Daytoy may isa nga panagsapol tayo. Daytoy panagdengdengod tayo isaw ni Apo Diyos. May isa daytoy nga panagsapsapol tayo. Kung agsapol tayo, di panakabalin ni Apo Diyos agda. Apa nga kunana nga makabirok tayo. Wun ata dati power ni Apo Diyos nga mang-isabot jay sa pulong. Amen? Anya pa iti ko na jay, ang tuktok kayo kung may lukat to tiruangan ka na kayo. Sinungay mo tituktok nga tuktok, tuktok nga tuktok na apang katipagtangan kat ada tao di bala imposible matan nga handa ka pan ilukatan. Ni Apo Diyos kung na imbabaganan no ag tuktok tayo, mailukat to tiruangan ka na tayo. Kas ano nga may lukat tiruangan ti bendisyon. Kas ano nga may lukat tiruangan ti panakaagas. Kas ano nga may lukat ti ruangan ti parabor ni Apo Diyos. Kas ano nga may lukat dagiti nga banbanag na itud ni Apo Diyos kada tayo no di tayo met nga agpayso nga agtuktok. Amen. Di pa nagtuktok tayo dayto yon panagkarkararag. Panagdawat. Hallelujah.
Isong nga dakkel dayto nga talaga nga bendisyon ni Apo Dios kinya tayo. Agyaman tayo ta maysa tayo nga makangkanggeg kada gitoy. Tanuhan tayo nga mangmanggan datoy maysa tayo moten anga. Ay Apo ni Apo Dios amuna mo rin agdaw-dawat amuna mo ti kasapula ay ako una yen. Maysa tayo nga mangibagbaga iti kasjay idi. Ngem itatatamawamuan tayo ay masapul gayang mo anga agdawat. Ta isumot ti requirements. Masapul nga agsapul ka. Masapul nga agtuktok ka. Hallelujah. Ada iti ada nga pamayan nga aramiden tayo hanlang nga basta aguuray tayo. Nya. Thank you Lord. No na nang gidya istorya ti ni Juan Sadot haan nga kasjay gayam. Tat kayat ni Apo Dios nga agaget tayo. Ni Juan Sadot anya iti nakanna iti nagiida. Haan nga napintas nga bunga ti bayabas. Dia iti nangagak iti basita. Day naugos kano tinagtunag. Thank you Lord God. Tata, kayat ni Apo Dios nga agaget tayo ti panagdawat panagkarkararag. Ta ijay gayam nga banda, adda gayam iti panakabalin ni Apo Dios nga garaw nga talaga. Naibabagang ngamin dito yun. Agdawat kayo kot maikan kayto, agsapul kayo kot makabiro kayto, agtuktok kayo kot mailukat to ti ruangan kada kayo. Di kunaken ruangan ti langit na ibagay di exhortation tatay nga adda iti ruangan ti langit nga mailukat. Ada iti tawa ti langit nga mailukat. Ket no mailukat dagiti da nga ruangan kun tawa ti ada nga maipurukpok kadagiti da nga nagdawat nagsapol ken ag tuk-tuk-tuk kinkuana nawadwad a bendisyon. Ayo pay nagmayat niya. Nawadwad nga bendisyon tilang aramiden tayo di ipagpagan ni Apo Dios. Verse 8 ada pay gamin bagana to verse 8 iti Matthew 7. Ti amin nga agdawat maikan. Ibagaman ti amin nga agdawat maikan. Saan tayo garod nga puwira? No maysa tayo kadagiti amin nga nagdawat maikan. Ti agsapol makabiro, ti agtuktok mailukat tukin ko na ti ruangan. Saan data kayat naol nga saun, saan data tayo nga paayon ni Apo Dios. Amen. Talaga ngano ni Apo Dios sinagkuna ited na dayta. Ngem no ti tawo no daduma ada di ibaga-baga na ikari-kari na intunukan kot awan. Abay nga ta, ada gamin jay lipat mo maminsan, unuhaan kot ada jay rason. Ngam ni Apo Dios awanan ti pagrarason ta ada amin ang kinukuana. Hallelujah. Anya pay, iti panagkararag tayo gamin, ada iti power na, ada gamin ti bilag na. Ijay Santiago. Isungahan tayo nga sadsadutin ti agkararag ta ada iti bilag na iti panagkararag dagiti namati. Ayan na di Santiago 5:16 ba yun? Awan, 16. Kunana jay, ngarod ipunuyo dagiti basbasol yo iti tunggal maysa. Ikararagan nyo titunggal may satap no maagasang kayto. Adda na bilag apa nakabalin aparnuayon ti kararag tinalintag a tao. Mabaling ako na pinalintag tayo. Mabaling ako na tayo. Nalintag tayo ang sipod ta ada ni Kristo nga pinati kun inawa tayo ta isut in babaga na nga intrabaho nan ti panakapakawan ti basol ket ti insukat na nalintag a panagbiag. Isu nga siya sino man ang mamati ken mangawat nang akseptar nang isurrender iti biag na kini Apo Hesus maysan nga nagbalin nga nalintag a tao. Naala? Isu nga kunana jay nga ada nabilag a panakabalin a parnuayon ti kararag tinalintag a tao. Amen. Ada ti bilag iti kararag isu nga oreno simple mabaling ako ng tal lugarod nga word jay kararag ko. Puray maling may sadudua. Kutkunan ni Apo Dios nga ada iti panakabalin ada tinabilag a panakabalin a parnuayon ti kararag tinalintag a tao. Isu nga numatiktignay ka nga magikararag ijay kabsat kung makita mga tao kot ada nga jay mariknam lang jay unod mo nga kasla ka maasyan uno nya jay riknam hamu jay riknam no ada ti makita mga kasapulan ikararagan takunan ti saon ni Apo Dios ada nabilag apa nakabalin a parnuayon ti kararag ti tao ada power ijay
Umay power hang ka magbuteng nungay kararagaktahan nga maagasan. DJ panunot iti tao nungay ikararagaktahan nga mawaya-wayaan. Ni Apo Diyos ti akin biyang ijayan ti biyang mo mangikararag sa isot ko na nga dumawat kayo kat may kam kayo. DJ natati anda nga putputam tayo. Amen. Diay iti anda nga banda iti panagkararag. Apan tayo mo't iti banda iti panagdayaw. The power of God come when we worship God. Iti anda nga panakabalin ni Apo Diyos umay no anda nga agdayaw tayo. Hangpo nga bagbaga nga jay ragupla nga panagdayaw, iti anda nga umayan ti panakabalin ni Apo Diyos. Uray mo't no may sam ije balay mo, ije balayo no ije ayan mo nga pagdayawam, adda lata di pamayan ni Apo Diyos nga panakabalin nga maiparukpok kin ka nga agdaydayaw. Ije aramid kitaan tayo. Pada tayo nga tao ni Pedro. Kinisilas ini na ibalod da, nagdaydayaw da o nagtipagbaludan. Na ibalod da dagitoy gaputa ikas kasabada iti sa uni Apo Diyos. Na ibalod da dagitoy. Yay aramid. Kitaan tayo. Apay adang nga talaga gang parmayo na ti kararag no ay apa nagdaydayaw. Kararag kan panagdaydayaw tinaramid ditoy nga kitaan tayo di panagdayaw. 25. Idi tumanga ti Rabi agkarkararag da Pablo ni Silas ken agkan kantada o agkan kanta sinutihan nga makakanta ditoy. Ibaga tayo nga makakanta amin tayo makakanta tayo di ba? Dila ang ubing atahan namo ti wordings, okay? Oray no ag video ag sabali di buses ngem at least makakanta tayo. Una na ditoy. Idi tumanga ti Rabi agkarkararag da Pablo ken Silas ken agkan kantada kana iti himno apagdaydayaw iti Dios ang worship da agdaydayaw da iti Dios agdengdengeg kadakwada dagiti dagduma abalod pagamuan verse 26 pagamuan naging dineg tinapigsa nagunggon ti entero pundasyon iti pagbaludan naglukat adagos dagiti amin aridaw ket naikat dagiti adagos dagiti amin nya ikat aktikawar dagiti amin balod. Dijay ti ada nga parnoyon ti panagdaydayaw ada panakabalin. Ada power. Mabalin ako na ini nagdaydayaw ak edi naming sangkot awamot na rigriknak nga naginggined. Haan nga literal nga gingined ti mariknam. Dag isuda literal nga talaga na putha nagijay kawar na lukatan nagijay ridaw ti pagbaludan. Kasjay ti kinabilag na iti parnoyon iti panagdaydayaw. Hallelujah. Iso nga agdaydayaw ka. Adaman kawar iti ada nga lalagot kin ka. Mabek ka. Ada kawar iti ada nga gurakin ka. Mabek ka. Ada kawar iti ada nga butengkin ka. Mabek ka. Ada kawar iti ada nga kigkigtotkin ka. Mabek ka. Anyaman na kita da nga kawar iti jablukin ka nga madmadi. Mabek ka da amin. Babaan ti panakabalin ti panagdaydayaw mo. Amen. Ay kayat yun nga mapagka dagay madmadi kinyayon. Kasla da ito'y madmadi adeta inkulong na da ita inipit na pa sa kada. Kinawaran dalaga ro dan iniipit na pa sa kada na ibalod da pa. Triple tirikrik na andang han mo piman nga na kawaran ding iwat da. Iso nga nakadayaw da nakakararag da ket kitaan tayo ket. Hallelujah. Baligi tila pasama. Adu iti padas iti jablo iti biag tayo nga umay. Haan tayo nga pira nga namati nga suuton iti kabusor. Da Pablo kini Silas tataw ni Apo Dios agi bagbagan agi bingbinga dati sa sao ni Apo Dios nakapasar da iti kasjay. Nung makita tayo nga iti nagkarkararag da nagdaydayaw da kini Apo Dios ada iti panakabalin nga nakita da. Haan tayo nga naiduma kada Pablo kini Silas. Tao tayo mo't akas kadakwada. Tao tayo nga masaktan, tao da nga masaktan, tao da nga makarik na itila dingit. Kasjay mo't laeng ti kasasaad da Pablo kini Silas nga makita tayo nga nakita da iti ada nga panakabalin ni Apo Dios idi nagdaydayaw da. Kasjay mo't lang taramidon ni Apo Dios kin ka ada iti maipakita nga panakabalin. Amen. Yes. Hallelujah. Aslahan tayo laeng nga mailas lasin. So kita nyo kadi ada nga kantangay nga no kantaan nyo kat maisang sangitan kayo. Apay nga maisang sangitan kayo agtatrabahon di panakabalin ni Apo Dios kada kayo. Ada tinapadas yung kasjay. Apay nga maisang sangitan ak mo tunon. Apay nga sumsunggarak mo tunon.
Ada, di agtatrabaho ni Apo Diyos ang kinka. Gaputa, inted mo, jay bagim nga nagdayaw kini Apo Diyos iti di jay nga oras. Kut no aramidin ni Apo Diyos iti no agmaymay saka, mas karkarkaro pa no agtatarip nung dagiti agdaydayaw kini Apo Diyos. Isu jay ko na jay, o nagmayaten, nagsayaaten, jay binasa tayo ratay. Nga no dagiti tataw ni Apo Diyos agur nung agdaydayaw kini Apo Diyos. Dakdakkel pa iti pwersa nga umay nga panakabalin ni Apo Diyos. Amen. Hallelujah. Kas jay tibilag na, tiada nga worship ka ni Apo Diyos. Isungahan tayo kumanga ko na nga. Api nga masapol pala, kanta-kanta tayo. Ag-open ang prayer kuman. Agbasa tayo kuman, taagawin tayo. Haan, taada iti power. Ada amin ti power, idi agkararag tayo. Ada iti pa nakabalin ni Apo Diyos. Ada ijay. Idi nagdayaw tayo, ada manen. Di pa nag-urnong tayo, ada bay. Hallelujah, isungahan nga sayang. Okay? Anya pa nga, di pa kakitaan tayo nga nagdaydayaw tayo at ada pa nakabalin iti Diyos. 2 Chronicles. Mabibitan na ito eh. 2 Chronicles, maikadwa nga Chronicles. Hallelujah. Ayan ay Chronicles ko. Alam sama. May kadwa nga Kronikas, iti kapitulo 20. Verse 20 to 25, kita man. O na ito'y. Basaan tayo ko na. Idi napanda are Jehoshaphat na ito'y jay lugar nga kwa. Kuna na dito eh. Uno at tayo unay, diyan ko. O sige, isulatan. Kabigatan na ay 22. Sige, irugita dito dito. Kalpasan ti panakiuman ti ari kadagiti tattao pinilin natin sa magmamano ako makanta. Sino ti kumakanta dito ay? Datayo, kumakanta tayo iti kanta para kini Apo Dios. Nga agkahusda kadagiti pagan-anay nga ususaranda kadagiti na sa graduan nga okasyon. Ket magnada iti sangwanan ti armada akastoy ti kantaenda. Maday dayaw ti Apo agnanayon ti ayat na. Idirugyanda ti agkanta winarawara ni Yahweh ti armada dagiti kabusor. Ginobat dagiti amonita ken muabita ti armada dagiti idumita ket pinatay da amin ida kalpasan na isudan ti nagraranget dagiti kabusor at ti nagraranget isudan ti nagraranget iti nadawel. Idi makadanon ti armada dagiti Hudyo iti torre apag wanawanan ti letang dagiti nakita da oh sige isardang tay giant. Makita tayo dito ay verse 22 21 to 22 ko 23 ti patangga tayo. Verse 21. Dayta. Idi rugyanda ti agkanta. Makita tayo nga ti kinankantada ket pagdayaw kini Apo Dios. Madaydayaw ti Apo agnanayon ti ayat na awan sa bali nga kinangkantada ijay. Handang alina ukan ti anya nga kanta ijay. Ket idi nagkantada ti pagdayaw kini Apo Dios idi agrugida jayon winarawarat ni Yahweh ti armada dagiti kabusor kas jay mudla ang ti aramiden ni Apo Dios kadagiti kalaban anya di kabalaban tayo tatay. Jablo. Demonyo. Kabusor nga nga makita isurigijay da iti warawaraan na no may sakit agkan kanta tayo ti pagdayaw kini Apo Dios. Hallelujah. Umas asidig dalaanganan ang dakdakiwas na garon, ang dakdakiwas da inuran oras dayta ket no ada nga agkan kanta tayo mawarwarada handa ka nga umay atakaren. Agsipod ta agtrabaho ni Apo Dios nga daydayawon. Han mo ako na nga nawarawarada ata. Nalaingak namin, haano diket nawarawarada agsipod ta nagtrabaho di pa nakabalin ni Apo Dios. Hallelujah. Thank you Lord. Ay, pa nagkankanta tayo. Panagdaydayaw tayo, isungahan nga sayang. No makakankanta ka, di balayo. Ang tugokan. Tagkanta ka. Ada iti kayat ni Apo Dios nga aramiden. Agtugaw kan. Hallelujah. Dinaikan ti talaga nga kanta nga kanta.
ngumhaan unay mo't nga agbasa. Adamot jay basa nga basa, ngumhaan unay mo't nga agkanta. Adamot jay kararag nga kararag, ngumhaan unay mo't hangkoy bagbagahan kayo agkararag kayo basa-basa. Ada jay kay kayat mo nga aramiden, mas jay ay kay kayat mo nga aramiden kay sadya daduma. Hallelujah. Ngem dayto yun, ipakpakitan ni Apo Dios nga kayaten tayo amin. Taadagayang iti panakabalin ni Apo Dios nga rumuar dita. Hallelujah nga mabalin nga iwalin tayo dijay, daytoy lang ti sasangon tayo. Taada pa nakabalin ni Apo Dios, ada amin. Iwalin tayo ti panangurnong ta. Di ba halita ka, uray no may sakayam kut ada ti panakabalinhaan, ada nata jay maalam no panagurnong nga para kini Apo Dios, as tamot lang mo jay panagkararag mo no may sam ada lang tamot maalam. Uray mo ti panagdaydayaw, day gitoy nakitaan tayo kung talaga ni Apo Dios ibagbagana nga talaga nga ada iti power iti adang panagdayaw kini Apo Dios. No nariknada aray Jehoshaphat idi ununana nga tiyempo, uray mo lang itata. Mas nakakarkaro pa itatata talaga nga naibaon iti power ti Holy Spirit dito'y rabaw ti daga. Hallelujah. Hanlaan nga dito'y rabaw ti daga ti ayan na adda pa yun kin ka. As ano ngayon bagak adda pa yun kin ka ti panakabalin ni Apo Dios. Da tayo gaminan dagiti templo ni Apo Dios. 1 Corinthians 3:16. Hamo ay ukradon di jayon sa anon. Okay. May sapay, mabalin nga aglalason. May sapay, umay ti panakabalin ni Apo Dios, the power of God come when we arise and shine. Daytanin, di matayo. Tumakder ka, agranyag ka, tatilawag mo, umay ket tilawag ni Jehova, lumgakin ka. Hallelujah. Kita antay man dyan, mga translation. 60 verse 1 and 2. Punanay chay. Hallelujah. Bumangon ka, kuna na, parehas. Bumangon ka. Jerusalem, ket agranyag ka akas init. Ranranyagan na ka, tidayag ti Apo, uy nagmayaton. Sika, nga may isa nga namati, Jerusalem, kung na namin kat na tayo. Bumangon ka, Jerusalem. Bumangon tayo. Apa, anyangay ko, nung nakaririingak mo, mabaling ako na tayo. Bumangon tayo, iti panagdaydayaw. Bumangon tayo, iti panagkarkararag. Bumangon tayo, iti adang panangiramit, iti trabaho ni Apo Dios. Tapno, ti ranyag ni Apo Dios ket adangay nga rumangrang ijebiyag tayo. Ranranyagan na katidayag ti Apo. Mabaling ako nang apay no mamaturogak hanak agarkararag apay awan ti dayag ti Apo. Iti dayag ti Apo adang naka-standby. Iti dayag iti Apo ti panakabalin ti Apo adang nga talaga. Ket ti aksyonan na dayta nga dayag ti Apo panakabalin ti Apo no anya jay itrabaho nga naawatang nga sa uni Apo Dios. Kutkunan ti sa uni Apo Dios, no si kadya may isang nga bumangon, una na, si kadya may isang nga aglawag nga kas init, ranyagan da kapay nga ranyagan tidayag ti Apo. Amen. Damor nga bumangon ka, damor nga ranyagan da ka. Damor nga itrabaho ti sa uni Apo Dios, damor mo't nga da nga paspas mo't ti ada nga dayag ti Apo nga umay. Amen. Verse 2. Kinasipngot to ti mangbungon ka dagiti raduma a nasyon ngem ti silaw ti Apo ti agranyag kin ka. Adan to kin ka ti dayag ti kaadana. Nagmayat nga damag. Amen. Nga kunana jay nga dagduma nga tao. Binabarukot ti si kinasipngot. Anya nga di jay nga kinasipngot. Trabahon ti kabusor. Trabahon iti jablo. Nga puros amin mo tunan, aga anay, kung kunan tinaduma. Ngam si tayo saan nga aga anay. Titrabaho di sipngat, no di kat aga anay, titrabaho ni Apo Diyos gibiyag tayo. At dalagarod tilawagan, ada pa iti dayag. Jay silaw, kung dayag ti Apo, nga ada nga mangranranyag ka na tayo, isudi jay power ni Apo Diyos, isudi pa nakabalin ni Apo Diyos. Yes. Isuday tayo ng aabong kadaadan kan iba, idi saan dapay nga nagpasun.
Naikat lang di jay ijay biyagda, hindi nagbasol daadang kan iba. Ngumagyaman tayo kini Apo Diyos, tada nga insubli na, maisubli, dayta nga dayag, kan ada nga silaw ni Apo Diyos ijay biyag tayo, no ada nga isurrender tayo, ijay biyag tayo, kinuha na. Amen. Isunga ko na jay. Ada nga ibabaga, nga tikinasipnot, mabungon, nagitinan duma. Ngam, no ada nga agpaapoy tayo kini Apo Diyos, awan dayta nga kinasipngot. Taabangan tilawag ni Apo Diyos dayta nga kinasipngot. Amen. Hallelujah. Kita tayo nga talaga. Ada power, iti ada nga panagbangon tayo, panagpursigi tayo. Ada ti panakabalin, nga nga umay kada tayo, no ada nga agranyan tayo, aglawag tayo. Asano tayo nga aglawag, ipatuloy tayo nga agkararang, ipatuloy tayo nga agdayaw, ipatuloy tayo nga agtungpal ti saw ni Apo Diyos, ipatuloy tayo nga makihimo, ipatuloy tayo nga agdengag ti saw ni Apo Diyos, kat dayta nga aramidin tayo, ada itiranyag ni Apo Diyos, gaya mong umay kanya tayo, ada itidayag ni Apo Diyos. Hallelujah. No agtrabaho na ito nga dang panakabalin ni Apo Diyos, power ni Apo Diyos, awan ti makapasardeng. Han nga mabalin nga pasardengan ni pastor. Han nga mabalin nga pasardengan ni evangelista. Han nga mabalin nga pasardengan ti ada nga propeta. Han nga mabalin nga pasardengan ti apostol. Han nga mabalin nga pasardengan dagiti mamaestro iti ada nga sasaw ni Apo Dios. Han nga mabalin nga pasardengan ti siya sino man ta ni Apo Dios di jay nga agtrabaho king ka. Amen. Jay dayag ni Apo Dios awan ti makalapod. Thank you Lord God. So nga ano kaya tayo nga iti panakabalin ni Apo Dios ket umay iti area iti panakaagas aramidon tayo di bagbagana. Dumawat ka. Aramidon tayo panagdaydayaw kaguman tayo. Nga dang aramidon di bagbagan ti sao ni Apo Dios. Deliverance fulfillment sirit ayat tal na aminon nagay prutas ti Espiritu Santo ipaay ni Apo Diyos dayta. Anya ti usar dayta nga dayag ken silaw ni Apo Diyos isu dayta. Jay panangitudnan iti ada nga power na iti tunggal maysa. Amen. Isu nga hanya sayang. Naulimot kayo. Sino tinabindisyonan? Amen. Tumakdar dagiti tinabindisyonan. Tumakdar tayo tagkararag tayo. Higaya ka ipatengga. Hallelujah. Kararag tayo garod. Hallelujah. Shika branda ramasaka ramasyande. Iya rabasuko branda ramashika branda ramashika branda ramahande. Iya rabasuko branda ramashika branda ramasande. Naindaklan ko naman nakabalin nga ama itinaga ni Jesus. Dakal ti iyaman mi iti nga bigat. Agyaman kami iti kinaimbag mo tunggal may sakada kami. Kasnanggan mi dagiti nga sasawm Apo Dios. Kayat mi tinawadwad nga bendisyon. Kayat mi ti panakabalin mo Apo Dios. Agtoy kami nga dang sangsang kamay sa tideti nga gundaway nga agyaman kin ka kadagiti nga sasaom. Mapadayawan ka kadagiti nga saom nga nanggan mi ket maimulat ti puso kun panunot tunggal may sakada kami. Agtoy kami met Apo Dios nga dang may kararag iti ada nga pagbagimi iti deti nga gundaway. Italok mi kin ka, isurrender mi kin ka, iawat mi amin kin ka. Wen dagiti nagkurangan mi Apo Dios ada nga punwam. Dagiti nagbasulan mi pakawanem Apo Dios. Ket Lord, tulungan na kami tapno maibiyag mi iti ada nga banda ti panagdaydayaw, banda iti ada nga panag-uurnong, banda iti ada nga panagkarkararag, banda iti ada nga panangitakdet ti sasaom, banda iti ada nga bumangon Apo Dios kadagiti da kayat mo nga bumangonan mi. Mga Dios, bendisyon nga ron iti tunggal may sakada kami nga nagdengeg. Sika Apo Dios si mangitan iti parabor iti ama mailukat iti tunggal maysa. Parabor ti ama anak ken Espiritu Santo umay iti biag tunggal maysa. Manipud kataangan ganat kaubingan nga daytoy nga pasdek iti parabor mo Apo Dios adda nga mangbalkod. Madayaw ka Apo Dios nga uray pa iti pamilya mi nga irepresentar mi ti daytoy nga gundaway. Ikararag mi Apo Dios nga iti parabor iti ama anak ken Espiritu Santo ada nga isuti ada nga trabaho iti pamilya tunggal maysa kada kami. Hallelujah. Madayaw ka Apo Dios nga sikalata ti mangusar kada kami, usarem ti pamilya mi, usarem Apo Dios na kami. Tapno ada nga makabangon kami ket iti lawag ken silaw mo adda lata nga nakaturong tunggal maysa kada kami. Madaydayaw ka Apo Dios nga sikati Apo nga may bendisyon kadagiti met agkasapulan ti panakaagas si daytoy nga gundaway. Dawaton mi Apo Dios iti panakabalin iti ada nga panang healing power mo Apo Dios nga aggaraw iti tunggal maysa.
physical man dayta, umay iti panakaagas itinaga ni Jesus. Thank you, Lord. Anyaman iti nga klasik iti sakit, nga da nga mang disturbo, iti da nga physical tunggal may sa nga dati iti man, adaman naging marikrik na, maagasan itinaga ni Jesus. Timot area iti da nga kararwa, anyaman nagita da nga disturbo, adaman nagiti nagkigtot, bunabuteng, wano anyaman danag, anyaman dita da nga mang disturbo, iti area iti da nga kararwa, itinaga ni Jesus ada nga maagasan maikat na kita da nga disturbo itinaga ni Jesus. Itinaga ni Jesus. Agyaman kami Apo Dios nga iti espiritu memot na da nga naitaklingkin ka sika Apo Dios sa dalata nga mangpapaapoy mangpapapigsa iti kaungan tunggal may sakada kami. Amin nga ban amin nga da nga banag nga kayat mo nga ikarga ipalubos mi Apo Dios sapno da nga sika Apo Dios ti Apo mi. You're all I want, you're all we want Apo Dios sika laeng ti kayat mi nga da nga agtataeng kada kami. Wala mga Dios mapadayawan kay ti nga bigat nga sika ti Apo nga naggaraw kada kami. Kararag mi amin nagitoy tinaga ni Kristo nga po mi. Amen. God bless you. Palakpak para kini Apo Dios.